Penila so video lo nali tumhana ki wan pila bangke APSC VORENG AVARSAI APUTHAK sin nang wan pik lo kona na pu sa vacancies si kidoma kachar leng deng ko an sinang ji ma ka apply nang ji kuson ma last date ko mantu ma la so details la bangke kai ke so nali tum la so video ar lo si thek pon long iko nali tum han tuning rig lo jong si nali tum la so YouTube channel subscribe kre lang pulote subscribe igon la pen videos tamina litum share pon igon tangte non pathiek pen la APSC pen kapik lang pon VORENG AVARSAI APUTHAK le lang pono nang la pen chithan pono nang tangte non pathiek pen chithan pono nang la pen lang pono nang Assam Public Service Commission ahin pen kapik lang pon VORENG AVARSAI mate APSC ahin pen stami dak VORENG AVARSAI APUTHAK notification labang ke release poniglo mate paklang poniglo lapen kadoka wepen dag 14 junior administrative assistants mate JAA vacancies alang litum publish poniglo lapen paklang poniglo lasi interested and eligible candidates may apply online here mate ninkhang abang phi tum nalitum jongsi jogdon example online pensi jogdon ignang pu lapen jogje aprang latanali tum details lata kachini nangji labangi kenang sotlo la se sonsonia details labangi no nali tum pan nang than pachini ponik po kecheng sinali tum dakpen thekpon long igji APSC mate JJA recruitment 2025 aputhak labangi la sonlo kecheng sinali tum junior dak name of post labangi junior administrative assistance post lo nali tum la name of post lata thekpon long igji lapen puthot do thula number of post la bangke dak 14 an kipi pondo mate number of post la nale tum dak thek pon long exi 14 an dak paklang ponlo lapen puthot dak category wise dak thak ponlo nale tum thek pon long exi lapen kopi pia category sida ke thak pon ma la so puthak lang pono na kicheng si dak you are mate unreserved afan id an kipi pondo la si nale tum jogdunji pulstami jogdun long iglo lapen OBC mate MOBC atuma fan stami 4 an kipi pondo SC atuma fan dak 0 lapen ST plans atuma fan stami 0 lapen dak non inglong akai mate inglong aso atuma fan stami non elituma son ST hills atuma fan aparman la ki bahini aparman dak kipi pondo la si prabjin pen ili karbi tum stami ki jogduni fansin lihin pen stami tuning riponiglo kilong long lela bangki aphialamlo stamina litum ki jogdun si kemelo lapen salary aputhak lang damlo pulte danitum payment dak 2 labangke 14,000 pen 70,000 analitum long ponigji lapen 8,700 labangke grand pen alitum dak pen long ponik po lapen eligibility criteria of APSC mate JAA recruitment labang ke lason lo arta mate age limit labang ke nali tum dakpen thek pon long exi the candidate shall not be less than 21 years of age and not more than 40 years of age as on 1st January 2024 lasi candidate nali tum jong si jogdon exi pulta arta labang ke 21 pen akikom candidate nang po akijum candidate nang po lapen 40 pen ki ong kalider nang po jo arta labangke lapen alang litum dak age calculation ponji labangke 1st January 2024 pensidak alang litum calculation pon po lapen puthot mathanang ne dak age relation stame kipi pondo category wise the upper age limit relation is as mentioned below SC ST atum dak nalitum theklongji 5 years an dak kipi pondo pulotangte 40 pulote plus 5 pulote 45 arta tum mangke jogdun long po OBC mate MOBC atum 3 years an kipi pondo 3 years pulote 43 lapen PWBD a candidate atum 10 years an do pulote alang litum mange 50 years atum stame dak jogdun long ekpo lapen puthot dak domicile lata kinang sotlo domicile the candidate applying for the post of junior administrative assistance must be registration in Employment Exchange of Assam PRC issue in Assam for educational purpose as approved of presidency mate candidate atum kenangji labangke
nalitum jong se apply do ni pulte employment exchange la ta kinang sot lo la pen PR system e la da kinang sot puta alang litum tok pon lo la pen do thulang kachar liang deng mate educational qualification kinang ji la bangke nalitum dak thek pon long ekpo educational qualification the applicant must possess a bachelor degree in arts science commerce from recognized university la se kachar liang deng kinang ji la bangke bachelor degree unang po arts tame chok lapen science commerce tame chok ji lapen puthot dak dotulang computer proficiency kinang sot lo labangta computer proficiency labangke the candidate must possess a minimum 6-month diploma certificate in computer proficiency for a government recognized university institute. She must have proficiency of basic computer application like MS Office, Word, Excel, PowerPoint, Access, lapen internet extra pusidak tokpon lasi computer diploma stamedak 6 month afan donangji lapen nalitum la computer course ke stame government institute long sik en atum nangji lapen dak kethek nangji computer hin la bangkela sona MS Office lapen Word lapen Excel PowerPoint Access lai bang alang lai bang thek nang po lapen kaprek internet ason la bang ke chini nang po lapen puthot do thulang small family norms. The candidate have to submit a declaration regarding the small family norms in Form A at the time of applying for the post. Asinali tum jong se jogdun exi pulte small family norms soft forms tamilongji Form A puta pupon pon. La soft form la banghi kona silongji ma pulotang tinali tum Google long tamilong exi la pen computer koda long tamilong exi jong se long le pulte nilifan hombre gon nilinali tum fan nang senek po. Processing fee mate application fee aputhak langdam lo pulotang te nalitum dak thek pon long exi general category atum 47.20 paisa ST SC OBC MOBC atum 47.20 paisa BPL PWB candidate atum stame 47.20 paisa pinangpu payment mode labangke online sipinangji how to apply for APSC recruitment labangke nalitum chinnangji kinang sodlo Kicheng sinali tum la so video description long stame link long exi hola so link long nali tum open nang po personal details educational details kinang solo la bang nali tum fill up nang po photo passport size photograph la nali tum pinang po upload nang po signature stame nali tum upload nang ji application fee pinang po la pen print out nang po launch lo application acknowledgement bangke la pen important dates la nali tum ka chin nang ji kinang solo 20 December pen se cheng pon lo la pen non la so chiklo 9 January 2025 ban se last date lo la so pra na litum jogdon igon la pen online ka apply ji afan la so article long waglo pulte na litum da theklong ji online application form pu theklong ji kali pulte na litum la so video description kalte comment box long lang iko hola stamina litum online application form long igji ada pen na litum ber igon la pen na litum jogdon igon asipinia video long bang nilil ans na than bangke ing ton pon ikpol lapen advertisement ile already WhatsApp group long send pon igalo na litum dampen download igon lapen details lang igon lale na litum jogdon igon video na litum share marketing ni igrino na litum le jogdon de apply don des tame ke apply don ji atum do ta haiji mine la sen litum prabjin pen share igo athema ST Hills afan stame dak ke pipon labangke dokok ase ilikar bitum stame inun mai nutke long don nangji pura na litum stame matha igon lapen video na litum pachithai igon Tante pinia video long bangla Arleng ton ponikna la sidomi thakme kadoka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do on fans tame nilihin pen kardom